Дорообо үөдэйим диэн. Санааларбын тиһэммин дьэ суруйан эрэбин. Хайдаххытый доҕоттоор, хааргыт таһы түстэҕэй. Сибээс тупсубут дииллэр, остуолба да аайы уот, сайдыы бөҕө эбит дии, истэргэ да астыгын. Улуус, ба, улуус бары күүһүнэн баһыылка ыыппыккытын үөрэ-көтө туппутум, оҕолуу долгуйбутум. Махтанабын эһиэхэ, үөдэйим бар дьонугар. Миигин умнубаккаҕыт наар ыйыталаһаҕыт. Санааларгыт сылааһын, саллаакка аныыргытын ыраах сылдьан үөрэбин, кыратык киһиргиибин. Мин сылдьабын этэҥҥэ, сулууспам да кэминэн, аһым, таҥаһым да баар, отутта эстэр да саам. Арай манна биир тиийбэт, кыстык хаардара түспэт, бүппэт уһун күһүн диэн күрсээхтиибит эрэ. Дойдубут ахтылҕана хантан кинимэлиэй? Күн-түүн ахсын салҕанан хаамса сылдьар сүрэххэ. Чэ тиийдэхпинэ кэпсиэм, киһилии да сиһилии. Дойдум дьоно эһиги, наһаа долгуйумаҥ. Үстүүн Алыстапаан, үөдэйдэр сыдьааннара. Молодец!